Halo teman-teman, ketemu lagi nih di keluarga Upin Ipin bermain Squid Game bersama Adit Sopojarwo. Ada Nusa, ada Bowo Boy. Oke, di sini sudah ada Upin, Ipin, Adit, Nusa dan Bobo Boy. Sebelumnya jangan lupa klik like, share, dan subscribe teman-teman. Jangan lupa ya, klik juga tombol loncengnya. Oke, kita mulai teman-teman. Kotok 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 kotok. Adidaw, Adit dapat Squid Game lampu teman-teman. Mantap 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 mantap. Kotok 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 kotok. Wah, Ipin dapat Squid Game bulat teman-teman. Kotok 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 kotok. Dan Upin dapat Squid Game kotak. Mantul, mantap betul. Nusa juga dapat Squid Game segitiga teman-teman. Nih yang terakhir nih untuk Bobo Boy. Kotok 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 kotok. Wah, Bobo Boy dapat Squid Game. Ada kotak stripnya ya teman-teman ya. Widih, mantap mantap. Jangan lupa dulu klik like, share, subscribe, dan tekan tombol loncengnya teman-teman untuk dapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Mantap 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 mantap. Yuk joget Squid Game teman-teman. La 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 la. Selamat tinggal teman-teman, jumpa lagi ya.